Skangther wo chini bo Smai TV YouTube channel bai krungphlai tongnai joto mma mpha takhu mkhu ha no phaiyong no khakchangmo ni chubai yaphai ou. Taoh ni bo jora wo salboi salporti yo no thaoh ya khe ye Tipra Motha, Congress, CPM party no yak kar ye jila jila zaga wo no gbangma thai yo no bodei khe ye Bharatiya Janata Party yo yapri se ye tong ou. Abo dei khe no 48 Koromsora Assembly Constituency yo pho 142 family ni 403 voters Tipra Motha, Congress akhe CPIM no yak kar ye BJP yo yapri se ha. Abo no yachaoh ye laso ha MP bromnang Reboti Tripura. Chung khabai khubai lasa ou. Tipra Motha yak kar phainai rao no chung khabai khubai lasa ou. Bonde Mataram! Bonde Mataram! Bonde Mataram! Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! BJP! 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 Chung Tipra Motha wo tongmo no, chung Tipra Motha tongmo ni, hing khe Tipra Motha no vote ri ha chung. Ri no Tripura din, chini Ratan Pal Dangsi no pai thanng ha. Paimo ni karon hing khe chung asuh je chini Pal Dangsu pai thanngmo ni pore wo khe chung taoh por bung kuno chini para wo je bebosta, lama ni bebosta pho ongtho, tui ni bebosta pho ongtho, joto kisu bebosta bung khe phai ya ni baoh karon wo chung o akhe le ongnai ya le. Hing ye chung chini bortoman sorkar, je taoh chung Delhi yo pho bo, hing khe chini Tripura wo pho bo, bortoman sorkar wo se chung chini chung ma thanngnai ha hing ye are khe chung chini le mane upai tongnai ya. Hing ye je bortoman sorkar je kam chálaomo bai, je brao phai ye je 6 bochor je brao chálao phaimo brao ni niti adorso, abo no chung hamyag ye. Bo chini bortoman sorkar wo chung thanng ya khe le chung no upai kroi le je lama cross ni chung kro ha. Taoh le je chung cross ya. Hing ye tini chini bo sir, chini sir Reboti Mohan Tripura, chini MP, chini Uttar Purbanchal ni, chini Tripura ni, chini Reboti Mohan Tripura tini phai ye chung dhonnobad janai ha. Bini tuiphang bai khe bini hamyagmo bai khe ye tini chung, bini yak wo tini chung, chini Tipra Motha yak kari tini chung rao wo join ri phai ha. Nung le Tipra Motha tma poto tongmai? Ani Tipra Motha le maha pho pot kroi. Karon ong haing khe ang thanngnai, ang khe Congress ni chairman se, Poschim Kathosora ni ang chairman se. Abo chini Congress ni chairman ong tongmo ni pore wo khe ang Tipra Motha wo phai ha. Aini snimung khe, Uttor Kathosora Goheram para ni, ang, aro ni para ni brouh, aini snimung khe Ranjan Boti Reang. Ya, ba BJP ni bana wo joto mani borok, borok busu borok join khe phai kha, ar je borok no tuphaimani tamo sanai borok. O Koromsora Bidhan Sabha ni omo Nepal Tila, oro tini jogdan sabha. O jogdan sabha o 142 poribar ni 403 voter, besirbhag Motha, Tipra Motha ni. 8-10 poribar CPM tongo, tai 7-8 poribar Congress, bad ri khe hing khe baki joto Tipra Motha. Oro chini khoroknoi netritto jara Tipra Motha ni phainai, borok ni kok chwng khna kha. Ek somoy o Congress tongmani, Congress yakarwi bo Motha o thang kha, onek asa twi no. Kintu last porjonto BJP o borok jogdan rikha. Aboni main kok hingkhe oro borok ni kok no chwng sikha. Pol Dangsu no last assembly election 2023, oro borok vote riwi jiti rikha. Kintu bibhinno jaga o chini complain, ang kisudin age Chising Sara ang thang phaio. Election ni dino sapo bo. Ang ekbar jiti kha khe protyek 15 din pore, 20 din pore, o elaka o phainai. Masa waisa le jekhai phano phainai. Tabok prai 8-10 mas kaui tongkha. Waisa phano chehara se phunuk ya kho. Hingkhe a Chising Sara para gana twi tabok national highway wng tongo. Hingkhe borok nuk tongo je Narendra Modi se khai tongo. Hingkhe oro bo tini khna kha je lama, twi, current, mairung mangna charimani Narendra Modi jekhane 3 bosor chari kha corona, tabok 5 bosor. Hingkhe borok le chwng Modi le 8 bosor charinai tabok, borok le 8 din bo chari maya kho, jeta kok. Hingkhe abo hai rok public tabok bichar khio. Sudu Tiprasa, Tiprasa hin kuno lab kwrwi. Tiprasa hinwi sawi Bidhan Sabha o hinkhe 22 jon wansa no bo borok prarthi rikha, aro borok Tiprasa tongsi. Aste aste bastob no buji paikha chini Tiprasa rok bo. To aboni bagwi no Modi hai to mumkin hai. A kok borok chajakha. Karon Narendra Modi tong khe joto kisu no sombhob. Ar onno baki party jesuh phano satta abo sudu bason simi se, mairung mangna se 8 din chari mai ya hing khe. Baki no to lama, tui, hor, current, 2000 bata, omuk somuk, abo to prosno se phai ya borok rinani. Kaje Tipraland je dabi, abo bo borok khai ya. Hing khe tabo khe montri ongna simi se dabi khai ou. BJP no khali alliance o chwng no nadi, nadi. Abo hai mang se sao. To aboni bagwi borok buji kha, Motha o kam khe lab kwrwi. Aboni bagwi no tini 403 jon eto bishal songkhai o assembly area ni borok chini BJP o jogdan khe o, chwng borok no lamsogwi no. 142 poribar ni 403 voter. Sir, tei kaisa sungmung, 48 Koromsora wo ban ni baiwi nokhorma hai khe salbrum no Tipra Motha ni adong rok phai tongo nini yak tei khlaiwi. Phainai Lok Sabha jora toda tongno hwnwi nwng uansuk? Abo ang public ni upor no yakar rikha, public joto Narendra Modi no chajagwi tongo, chini samung homung no phainai borok. To MLA tarpore borok ni koyekjon to tongnai, borok jodi public no kuno kichu ri maya hinkhe public decide khai to borok bai tongwi de lab na BJP o phaikha hinkhe lab. Ang ekta no kok sanai, chwng Tripura rajyo ni jonojati somaj to chwng naiyo no, onnanno somaj ni bo chwng samajik, orthonoitik, pura o rajyo ni hamkrai chwng naio. Aboni bagwi lama, rel, chini Birkhung bondor ni hamkrai, tarpore ST, SC, even ADC ni bagwi bo chwng onek rang chwng ri tongo, kintu ADC borok rang ni hisab porjonto riya chwngno. Chwng ja rang rio, abo rang ni hisab porjonto riya. Chairman, zonal ni, sub zonal ni chairman, EM, MDC borok khe gari pailai tongo, nok tanglai tongo. Pol Dangsu ni tini phaitei phaitei nok tangmani nukgo. Bo to bekar chwrai. Agio chini Maharaj ni IT in charge tongmani bo. Bini income busuk. Ano jodi question khe hinkhe Reboti Tripura bo nok tangkha hinkhe ani ang le ang age bo chakri khe ou, income khe ou. Ani honorarium bo bini sala kisa le bisi tongo, 5 bosor ang nok tango. Ano jodi challenge ri hinkhe ang joto bank ni loan namani joto clear certificate ang ri rwmano. Kintu borok ri de mano? Ri de mano borok ni a rang income. Public swngo tini. Borok ni EM rok, MLA rok borok ni rang bai nok tang. Chwng sai mano bahai khe borok tang. Paithak sungmung sir, jara Tipra Motha yakarwi phaina muchungwi bo phaiwi wngwi, phaiya khai bwkha o phaina muchungwi bo phaimaya wngwi tongnai rokno nwng tamo kok kwchana muchung paithago? Kirinani kunu kwrwi omo gonotontro, democracy chini o state o ebong pura Bharatborsho o tongo. Democracy o onek mane lama tongo. Chwngno chajak kha hinkhe support khainani. Nwng sara bosor aswk tongdi, Motha wngwi no aswkwi tongdi, vote riphuru Narendra Modi no ridi. Bas nini nogo no ration ni mangna mairung phainai, nwng jodi krisok hinkhe nini aro Kisan Samman Nidhi phainai, gorib hinkhe 2011 census o bumung tongo hinkhe Ayushman Bharat phainai, gas mangna phainai, bithi phainai, joto kisu phainai, nini lama bo wngnai, nini aro twi bo mannai, current bo mannai, joto kisu mannai, nwng ekta vote Narendra Modi no ridi. Belai hambai sir. Hambai. Jeba khupo no, jeba kautma rao bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai. Jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.